Owain dwi, fi sy'n ôl I wefan Cerddoriaeth Klust. Nath o ddechrau off fath o gwefan yn 2020 a wedyn, o hynna wedyn nes I benderfynu wneud ti'n yn cylchgrawn a wedyn noson gigs, taflu golau, neu tynnu sylw at artistiaid newydd o Cymru. Dwi'n meddwl mae gen ti lot cylchgrawnau yn amlwg yn bodoli, ond dwi'n meddwl beth sy'n gwneud Klust yn wahanol o bosib ydy'r elfen ddwyieithog yna, a hefyd mae bob dim yn clymu nôl at rhoi sylw I artistiaid newydd. Lenni, o'n i'n meddwl pa mor cwl fysa gallu gwneud rhywbeth bach mwy. O'n i'n ffodus iawn o allu partneri gyda'r Cerddoriaeth Sain I ddod â albwm aml-gyfrannog newydd sbon at ei gilydd, sef Stafell Sbar Sain. Mae gen ti 5 artist I gyd, sef WRKHOUUSE, Talulah, Sywel Nyw, Malan a Siula. Yn marn I, y rhai fwyaf exciting, neu'r artistiaid fwyaf cyffrous yma yng Nghymru. A wedyn yn amlwg partneri gyda Sain, so gwneud y sesiynau byw yn y studio eiconig sydd gen Sain fyny yn Llandwrog. Casgliad eitha cyffrous dwi'n teimlo, casgliad sy'n weddol fresh yma yng Nghymru, a gyda holl beth ar gael ar vinyl mis Tachwedd yma. Yn amlwg mae gen ti 5 artist yn y rhan o'r holl beth. Ar ddilliau gwahanol, mae yna sŵn gwahanol yn perthyn I bob un honno, ond dwi'n meddwl beth sy'n clymu bob dim at ei gilydd ydy yr elfen arbiofol yna, neu bod chydig yn uchelgeisiol, dwi'n meddwl, a plethio mewn I un syniad fysa yn ffitio fatha un cyfanwaith. Beth yn bwysig oedd gael elfen weledol yn greu neu mor greu â phosib, so nath ni weithio gyda y cyfarwyddwr Aled Victor, ddoth o draw I bob un o'r sesiynau, a wedyn beth sydd wedi bod yn biaf iawn yn y holl broses ydy dwi wedi gallu biondio fo fel fyswn i'n gwneud fel arfer gyda Klust, gwneud I edrych fel wbath gwahanol sy'n digwydd yn Sain. Mae gen ti Klust sy'n wbath newydd sydd wedi bodoli ar ryw 2-4 blynedd, ond hefyd gallu defnyddio'r lle mor eiconig a Sain sydd wedi bod yn mynd am ddegawdau. Oedd yn cwl gallu gosod Klust mewn cyd-destun mor hanesyddol. Bil yn cyffrous hefyd am y casgliad, oedd gen ti ambell artist oedd yn cyflwyno enwau newydd I fi hefyd. Mae Sywel Nyw wedi penderfynu defnyddio sampl o Hergest. Artist, I fod yn hollol onest, o'n I erioed I clywed sôn amdano. Mae'n beth rili cwl gallu gweld artist mor abiofol fel Sywel Nyw yn rhoi bywyd newydd I trac sydd wedi bodoli ers degawdau. A hefyd mae gen ti Siula sy'n cynnig rework o Cotton Wolf. Mae gen ti bandiau fel WRKHOUUSE yn gwneud fersiynau piano o'i traciau oddi ar ei EP newydd nhw. So nath ni hyrwyddo'r holl gasgliad rili, gyda taith arbennig, 3 lleoliad sef Caernarfon, Caerdydd a Llundain. So hynna'n exciting gallu gweld hynna I gyd yn dod at ei gilydd, yn dathlu'r holl beth a lawnsio'r holl syniad. Nath I benderfynu I wneud ti'n yn y run o 200 vinyl yn unig. Dwi'n meddwl bod hi'n gyffrous gallu rhoi rhyw elfen exclusive sy'n gobeithio am y holl becyn. Gobeithio fydd yna gyfle arall, boed yna'n Klust neu I rywun arall gallu curadu albwm neu vinyl aml-gyfrannog fel dwi wedi cael y cyfle I wneud lenni. Gobeithio fydd hi jyst y cychwyn I Stafell Sbar Sain.